31 Julai 2024, ekkán sef zagar mazé, ze sulor mazé Ismail Hániye ibá gún zaibálla bóliyoré giyé, neçibálla bóliyoré giyé, é sulor mazé Asimbir mazé drone hámela loiyoré ibá cóhid ói zagói bildingor mazé. Yárfore 27 Disembor 2024, Hizbullar lidar Hásan Nosrullah ibáyó cóhid ói zagói uggúa air strike or mazé. É sef zagar mazé foijjonto attack ónor zoriya ibá cóhid ói zagói. Yíantu Irane buzí faijjé dé Israile eilla direct fakka fakka sóiyi target keéne far, ziyánor zoriya Israile ziyót ziyót marer, yían mazé zeén niki Hámasor lidar yátoba Hizbullar lidar hámaha targetor mazé foriyoré cóhid ór. Eén mani Iranottú maiyafua ibá zaileyó Iranor bútore aijjó foijjonto maiyafua ibár meénnot asé. Yáni maiyafua ibáye banaiyoré raikké dé éilla CID aijjó foijjonto, agent aijjó foijjonto Iranor mazé asé. Noóile eilla sóiyi sóiyi location keéne dahái di farer. Maiyafua ibá kintu information loiyóre giyói dé noó, dáiyoi dé noó. Ibáye éilla manúic ókkol Iranor mazé fit goríyoré rakíyoré giyói dé. É mutafik information iín Musátoré rezargói dé. Ziyánor zoriya Musáte ziyór mazé mare, ziyór mazé target goré, yían sóiyi zagar mazé forer. Tói tarfor 13 Jun 2025 or mazé ziyán óiye Irane buzí faijjé dé, añárar decór mazé aijjó foijjonto Israilor zeggúa Musát asé, íbar sistem, íbar zal, zaga bezaga aijjó foijjonto buwá garaiyá asé. Israile kissú hom 200 foijjonto aircraft ókkol loi zaiyoré Iranor uore bodda hámela goijjíl dé íba ariya. Zennore Israile nam diíl dé Operation Rising Lion hoóiyoré. É attack íbar mazé kintu onorá dekkíla, boóut Iranottú lidar ókkol kintu cóhid óigiyoi, nuclear scientist ókkol cóhid óigiyoi. Cúde lidar baade oinno oinno ofisar ókkol, civilian ókkol kissú hom 500 foijjonto cóhid óiye ín hoitó saádde. Tóile yían loiyóre onorá kolpona goró, báfo uggúa dile dile, matáiye matáiye, Iranor e information iín asóle hone diyé dé. Noóile eilla sóiyi thíkanar mazé, sóiyi zagar mazé aiyóre Israile raitor bútore attack goijjé dé yían, yían mani tóile onoráttu buzá foribó dé Israilor zal aijjó foijjonto Iranor mazé bicáiya asé. Hár ekkán information kintu Israile thík fonor fore zaga mutafek zaiyóre attack goijjé dé yá. Maiyafua íba kintu 2022 or mazé Fransor mazé aigiyói. Musátor zal ére aijjó foijjonto bicáiya asé. É zal íinor mazé mone hoilé Irani manúic ók, mone hoilé Musátor manúic ók. Ze súlat fura duniyair mazé maiyafua íbar bonnai supply ói zargói. É sular mazé íba uggúa interview mazé aiyóre hoitó saádde ki, aññí honó jasus noó, aññí honó spy noó. Aññí óilam dé uggúa imandar journalist. Zennúa Iranor bútore ki hálottan soler, yíanor sóiyi information zanibálla bóliyoré micén loiyóre giyí dé. Yáni ekkán moksús banaiyóre giyílam dé. Mogor duniyaiye hotá yíanoré biccác nógoré. Uggúa journalist nizoré nize dórmo bodoliyóre, bólke baiccá ókkolóre fálaiyóre, uggúa morotfuar loiyóre 10 bosór foijjonto giríssi gorónor fore, yíantu ammatta Iranor mazé zaiyóre 7 bosór fán duk gorónor fore, Fransor mazé dái aizonor fore, maiyafua íbaye nizoré nize journalist hoilé honó zone biccác náza. Fottí ezzone buijjé dé maiyafua íba journalist noó, Israilor spy, Israilor uggúa agent. Yíantu dec duniyai yián sóbok fai felaiyé dé, Israile e duniyair mazé diyán jinis estemal goríyoré information ókkolóre kuittá, maiyafuain, thiañ.